الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للأنام، رياض الصالحين للإمام النووي يحيى بن الشرف رحمه الله. صفحة 229. 229, ken ni 229 kabondi Riyadu Salihina ken nusuxay, tabuwanu ŋa bakame wori. Aha. رقم الحديث 1252. Hadise numéro ni 1200 wa 52. Ado 50 do hadise hillandi. 1250 ado hadise hillandi. Ken ni رقم الحديث. وعن عائشة. Ken xa wutunu o ma Aisha ay hadise hana lenki darsu ma ken wutu o ma Aisha radiyallahu anha. رضي الله عنها. Arna dungoda. قالت. Aisha ti. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ti Allah fare senne ke ɲi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. يدركه الفجر. Fajirin ŋo legene, a wureni, i ga na ti fajirin ŋo legene, i sadiqu woyingini salle ke haqqatin naro. Na fare ɲi. وهو جنب منه. Na ɲi janaba ŋa yi, ken da koy nanti ken kabante he. Na ɲi xadi sonka sonkani. Na ɲa sumunte ɲene ka. Naam. Wori suxuri haqqati, ken da ɲi sadiqu mayingi. Na ɲi janaba ndan kita do wuru noxo ŋa. An coxu janaba ke on patendi. Salle bire ŋa na kiɲe. An ŋa na giran na yanqi. Konta ke ŋa wo. Xa da ɲa ngiri nan suxuri na sume ŋutu. Na suxuri ɲiga. Nan sume ŋa ne ŋutu. Na ɲi sadiqu mayingi. Janaba ke on patendi. Voilà. Fajiri ŋa na ɲi bira be keta, salli bire go kiɲe, a na janaba ke yanqi. Ken ta hotoro no sume ŋa wo. Yo, a ga nan kita, na an, janabanten nan cumunten kita, wa hatan pancen na do ke ɲa batten ŋa. Xa janabantan kita do wuro ɲa ni. An ŋurdun kuyo, a ɲa kapallen ma kuyi gondo yaxaren naxa, xa fajirin kane yani. Fajirin li na ɲa ma yanqi. Ken ta hotoro no sume ŋa, a da ɲandan sume ŋa ne ŋutu, fajirin kane. Fajiri ke na yingi bi mana salatu nakhiri na ɲa ma janaba ɲanqi. Ken ta hotoro no an cume ŋa. A ga na ɲi an janaba ndan kita an cumunte, an ga ɲaxo ɲe, an ɲimme goda xadiye hi dabari ma mani nga baganga, harando yaxare ga ma saxu, hari yaxare ando igu ga ma kahi, an cume ŋa. An ga da dutte wana ke golle dabari alkafara nga jaba. Gella ga dan kita xen xonje di hohon tan cume nga janaba yanqe na ngata. An kuyi, yaxare kuyi, mayigo kuyi, nanti xadiye dangando yaxare naxa mayi, yaxare an kuyi, xanuye dangando yigo naxa, xa xen xonje ni, sonka son ke nda an ta xan xenxe. An ŋurdun kuyi. Ongo serene xaniyen baganga. Janaba yanqe nga jaba ngata. Ari banen tan cume nga. Wari yo, honta xenxente. Yo, xayre, fare, Aisha na duwa. Ille ɲi karne, fajiri ɲi kiɲene, na fare ɲi janaba nga hatende, a ma yanqi hana. Gelli kapalle maxu janaban xa ni mene wurdun kuyi. وهو جنب من أهله. An da wari, ken da ɲi janaba nga faren paten ŋa من أهله, gella kore nga wureni, xaniye be ga danga di yaqun naxa, ken ɲa janaban na yi de, kapalle maxu janaba. ثم يغتسل. Sagana yanqi fajiri ke kiɲen palle. ويصوم. A sumunu, a ga sume, ken ta bonno, ken da koy, ken ta sume bonondini o, an ta sume bonondini ka. Na, maga nan kitan cumunte, na ɲanga ɲaxo nga nta xen xene. Ken go ɲati sababu suyi. An ɲimme a ga da dabari na du taw, an cumen bono, alkafara nga ŋa. A ga ɲati sababu wayi, a sababu ma giranga, hombe ga ho, ho toxinte dan kiɲi, fuqahanu ma sehene ken kama moxo siri. Ho toxinte dan kiɲi, ma mani nga bakkanga. An ga ɲaxo nga. Ma i na ti, xotte wayi di kundu, an ɲanka ji mullen ni, ma mani nga bakkanga. Ma mullen pakati ɲani, an ɲanka ji taye taye ni, ma mani nga bakkanga. Naam, kundi menun xawara, sababu yogo a ɲaŋi, ken da mani bagandanga. Keni sababu ɲanda ke baganda. Sumen ta bono, hontanga. Alkafara ntanga, an cumen bono, mani ɲaga bugu, an cumen bono, ado xaniyen ga bugu. An cumen bono, an ga sugana kota bane me kafara ntanga. Kafara ntanga. متفق عليه. Gemmengo kedi, ke hadise kundu, Bukhari do Muslimu dariti. رقم الحديث 1253. 1253 hadisi sikkandi. وعن عائشة. Ken xa wutuno ma Aisha. وأم سلمة. Ado faren ka gume tana Ummu Salama, a toxo ɲani Hindu. Lemme ɲani, i lemme ɲa toxon ni Salama. I na ti fabe ke da Abu Salama. I na ti saxe ke da Ummi Salama. A kina hana ke ga fati, Farisenne ɲa nda a yaxi sallallahu alayhi wa sallama. Annabi kagume ɲa ni. Aya hay seheno dayre, a do Aisha, i su ga kebe tu fare ŋa i kinani, i digamun ga ɲa bane ya di. Ya ko danti de digame ke ko domere digame ke, a dan ke ka yaqqe fulane da ko, a dan ke yaqqe fulane xa da ko. Wara da mu dangi no maxa annabi alayhi salatu wassalam, a ke yaxaru ku kabi. Yaxarin bane su ga jikku be ta yanda daga wuyan banŋe, a ga jikku be dabarini gelli wurdu nahila yendo Quranan xaranŋun do saxu moxon jikkun do alhalanun ŋa. Yaxaru ku kabi su na kono kundu ɲa. Aha. A ga kebe ɲaana ku an banŋe kota su. Salle nahila ɲa ga ni ba. Quranan xaranŋe ɲa ga ni ba. Salle jiwuti moxo ɲa ga ni ba. Saxu moxo ɲa ga ni ba. Duwawunu moxo ɲa ga ni ba. Yaxaru ku kabi su na alxamini kundu ɲa. Wori jikku bane ke ya ni. I ɲa ti ke a kagumun pilli, Aisha da ko kunduwa, Ummu Salama da ko kunduwa. Ke sigi kitabi gumen na wasadu, nanti laxami ke wutu Aisha yi, i da wuta kagume tana yi Ummu Salama yi su da ko moxo bane, a harini ke moxo kono da. رضي الله عنهما. Alla duŋanten ŋi filli su da. قالتا. I hilli ti. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. I ti Alla fari sennen ɲi. يصبح جنبا. A go ille ŋo karena yi na janaban toxo yi. Ke illa kare wureni a fajiri ɲi ingini nani. Salle haqqati naro nani janaba ŋa fatendi. من غير حلم. Wurdun kuyi hede. A na ɲi wurdun kuyi janaba hede. Saqalle ma kun janaba. A kagumu hilli su da laxami. ثم يصوم. Saga sumuno anta ho torona sume ŋa ko ga dango maxa. Ho be garan ki janaba be garan kita do wurdun noxo ɲayi. Sukuri bire ŋa ŋa na giri yige, ŋa mala hiyan kini hana. Salle bire ma kiɲo. Fajiri ŋa na yingi bire be, an na yan. Anta ho torona sume ŋa. متفق عليه. Maxa gemme ŋo di Bukhari do Muslim su wanda ke xalxati. أرقام الباب 225. Kamo hilli tampillen do babu karagandi Riyadus Salihin noxondi. باب بيان فضل الصوم المحرم. Kena sume ɲa fasangunta umbangandini kan xaso al Muharram. وشعبان. Muharramu no ku ga tini xaso be da xasanne, sinen xasu hana. Ke ɲa na al Muharram, xasanne. Sinen xasu hana. Fasanguntaxu ŋa sumendi moxo siri. O warini kumpani su ŋa ra annabi ɲimmen digan jahanto. Sha'ban, ken ni xaso be a ga na kara sun xaso ŋo sikki. O ti xoyo kuda Sabanu ɲa hilloy. Ke ɲa halle Saban ni xasu bane ya. Rajaba, Sha'ban. Ani ke Rajaba, o kutini ke ɲa da Saban pana. Sha'banu ke yimme, wona ti ken da Saban lagare. Ke ɲa halle Saban ni xasu bane ya. Na sume ɲa kudi harini ko fasanguntaxun koni. والأشهر الحرم. A do hurumenin xasu, o ti hurumin xasu ni xasu naxati ya yi, sikko ŋa do me. Bane ŋi dura. Naam. Sinen xasu lagarun pilli, a do sinen xasu hana, kunto kini me ya. A jati de penne ke. Sinen xasu lagarun pilli. Ken ni Zulhijja, Zulqa'da a do Zulhijja. O ku ga tini ho be da naxan xaso, a do bana. Ku wa ni sinen xasu lagarun pilli. Sinen xasu 11ndi, a do sinen xasu 12ndi. A do sina kurumban xasu hana Muharram. Xasanne. Ku sikki, kunu hurumin xasu ncikki ku wa do me. Rajab, ken ni xasu naxatandi ŋa, ken ŋa Saban do Jamadu naxa. Ku xa, fasanguntaxu ŋa ku xa na hilan cumendi moxo siri. Aha. أرقام الحديث 1254. Hadise numéro ni 2254 do hadise naxatandi. عن أبي هريرة. Na wutu Abi Hurayra Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. رضي الله عنه. Arna dungata. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله. Alla fari sennen jadi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. أفضل الصيام. A ti sumen cu fo fasangunte. بعد رمضان. Sun xason ken dangi halle. شهر الله المحرم. Alla xaso ke ya ni kebe ngene xasanni. Sun xason dangi halle. Xaso be sume fasanguntaxu ŋa di siri ken ni sine ke xaso hana ɲa. O ku ga tini kebe da xasanne. Faren ma na hila, faren ma xaso sumu na timmandi, sun xason dangi halle, anta xaso timmandi. Ken ta telle sere da na dabari, na xason cumu na kari. Na xason timmanten cumun ti na hilanga. An ga nabi ɲimme ma dabari, sallallahu alaihi wasallam. Faren ma dabari. Ma sere ɲamare. Sun xaso wa ken timmanten cumun. Xasunu ŋa di, a ga ho gabe, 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 gabe ncumuna di, dina me. Yo xa nta xaso timmante sumunu na hilay. Awa gellayi, sun xason dangi halle, xaso be na hilan cumen gam fasangunta suyi. Ken ni sinen xasu hana. Alla haxa de sinen timmandi. An da wari. Sina kurumban xa haxa joppe. Ti hurumin xaso ŋa. Na, an na joppa ti na Alla mbatte gabe, gabe, gabe ɲaŋani. Sakkuta Alla mbatte be ga wa sume. Nana hila ɲaŋa di fasangun ta xunŋa di siri. Na wuta kota bane ŋa. Nan daga waran cembe pakke ŋa da ho be dabara di. Fasangun ta xo ho xore wadi. وأفضل الصلاة. Nahilan calle moxo fasangunte. بعد الفريضة. Farilla nun dangi halle wori farillan callun karagi kuɲani farilla ŋa de, an billa nahilan xore su dabari an na farilla nu kuwa sigindini. Farilla nun cigi halle, nahila be sallen gam pasu nahilan cuyi. صلاة الليل. Urun calle ɲani koy. Nangi wuron noxondi wuron da urun callen xa da wutu. Jallanga da suxu hon calle. Jalli kiyen go be nu ban, kiyen ga nu ban, an ga salle su salle ni, nahila ŋa urun calle ɲani. Kiyen go kenu ta, nan daga wara fajiri, nahila su ga kendi ken joni urun calle. Na sakku taxa, wuron lagare an xenqe halle, nan giri, nan ŋurdu nahile. Sakku taxa wuron lagare, honne ga toxo do fajiri naxa lere, ma lere nu filli, ba lere do taxande. Na. Har ni ko a kono. Muslim. Muslim anda ko kundu Sahih Muslim bin al-Hajjaj, raki sahihu ken. رقم الحديث 1255. Wujene do kamo hilli tankaragen do hadisi karagandi. وعن عائشة. I da ken xawto o ma Aisha ay. رضي الله عنها. Arna dungata. قالت. A ti. لم يكن النبي. Annabi maɲi de. صلى الله عليه وسلم. Alla ganda tigana kisi. يصوم من شهر. A ga sumunu xasonŋa. أكثر من شعبان. Ho be ganga ba gelli Shabanu. فإنه. A ke. كان يصوم شعبان كله. A ɲi Shabanu su sumunu. Ke Shabanu a ɲa su sumunu Ibn Hajar al Asqalani. Hafiz Ibn Hajar al Asqalani. A ti ke wure heti nanti a ɲi xason cumuna gella jumande na kari de. Ay a wure ni. A ta wure yani, Fathul Bari Bukhari sharha hore. Ke be gara Bukhari sharha 22. I na ta Fathul Bari. Na Ibn Hajar al Asqalani na wutu a kiyenŋa na lawara o ga duna ke tayimu be. Hadisin tuwanon cu dunga da hadisen di. Kenya le, kenya ciki hadisin tuwana re a ti Albani nti, Muhammadu Nasiruddin Albani. A ti Ibn Hajar dangani, ti hadise tuwanan xore xore ɲani nanti hadisen dogo tora, a ti ken ta ken kono de. I ke tini a na wutu gelli gelli Ibn Hajar na bange dunadi. Na lawara i ke Albani haqqati gey. Yaxare ma sere sara ho be ga da hadisen duna baga. A ti yaxare ma ken sara. An na Bukhari saraha xoren dabari, i ga tana da Fathul Bari 22. Xa ulamanu li ti Albani xa da hadisen tunan xotay. Wori a ken hadisunu ɲogonu sekernu widi, lewunu ɲogonu wi Albani ri ni bagandi. Ni bagandi. Albani dangay hadisen tuwa xoni. Ay hay sehene yere. Ibn Hajar al Asqalani a da ko ke hadise sarhundi. A ti nanti farenŋa Sabanu a da a ɲa su sumunu. A ti kenne a palasi ma toxo Sabanu ndi farenŋa ma sumu nahila. Na wutala ga hana. Nan daga wara 30. Sine yogo an ŋo ɲini a ga 14 cu sumu. Sine yogo an da ɲi a ga 14 ken cu sumu. Sine yogo an da ɲi a na 10 lagare cu sumu. Ko kota ma toxo Sabanu di nanti fare ma ken cumu nahilan cumenŋa Sabanu di kenta di. Sine yogo an da joppa jopperanŋa a da rawa daga na maga lato. Sine yogo a na wutu na xanen di. Sine yogo a na wutu jo lagarenŋa. A 10 lagaren di a na ho gaben cuma. A wureni a para si sugadi a de ma sumano. Wori a ga na ɲi sunxaso ga toxo bita bane bito hilli na maxa nahila sumu. Ken ni sere be an ga ma ɲi sumu ladante ga maxa fare ɲi terenŋen do alxamisan cu sumuno. Sunxaso, Sabanu 20 do awa ɲeru ŋa na ɲa alahadinŋa. Fare a 28 ɲa gemu alahadinŋa. Tenenŋe fare na sumuna. Ken ŋa na gemu hari Sabanu 30 ɲeyi. Sunxaso ga he 30 ɲa gane. Tenenŋe ɲa na sumuno. Alhamisa ɲa gana na sumuno. Donc a wa ko palasi ma toxo Sabanu di. Nanti fare ma de ma dan ke jate ken sumunu nahile ken tati. Xa hadise manan peti xo sine ɲogo a de mo Sabanu cu sumuna na ɲama ayi. Diga me ke daga ko anda halle ken ta do fare ma xaso sumu nahila ŋa na timmande abada. Sere bana ken ko nan dan ta hadisen tu. وفي رواية. A wa riwaya di. كان يصوم شعبان. Amma wara yi Sabanu sumunu wa. إلا قليلا. Ganta bucculamane. A wure na Sabanu ho gabe gaben cumunu, a ga ho be sumuna di. Ken ɲa mpungu a ga ho be toxati. متفق عليه. Bukhari do Muslim su an da ko kundu. رقم الحديث 1256. 1256 hadisi tumundi. وعن مذيبة الباهلي. Aha. عن أبيها. Na wuta habay. أو عمها. Walla faba tugunne, inte ke shakku nta torene ke di, wayri a faba, fabe ɲimme, walla faba tugunne, a ke ɲimme ma sikka, i da mugi habay, be da mugi haba tugunne, i de la, xar lemo ko haxa sikka. A ke ɲimme ga digamen kono, gella ga da mugu fabe ɲa tiya, i habati. Gella ga da mugu faba tugunne ɲa, ma faba xore, a ti faba xore ti. Xa xar lemo ku ga laxa meni keta, i mungu. A ti, yala a ti da mugi faba yimme ay ba, ma a ti da mugi faba tugunne ay, i du banan be ay. Naam. أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wari, a dan ken fabe, ma ken faba tugunne an de murini Alla faren ŋa. ثم انطلق. Na saga daga. فأتاه بعد سنة. A yille ri na i sine halle. وقد تغيرت حاله. Ken da ɲi habe ke ma haba tugunne ke a di halan cu yille. A de murini faren ŋa xo yeru. A ri faren ŋa Madina. De, faren da tu. A ga daga sine halle, a yille rini. Xa sine hillande a ga rini. I go ke xuma nan xuma a di halan cu sanje. Ma faren ga sankune. وهيئته. A di halan cu yille. فقال: يا رسول الله. A ga ri a ti, a do faren ga da me ko ɲa ti, Alla fare. أما تعرفني؟ A ta mintu, wari a do sere be ga me tu, xa ga da me ŋa da, xa ga da n kuɲi moxo be. I go ke faren ga da kuɲi moxo be. A ti faren da, a ta n cankiya ba, an mi tu de. Aha. قال: Faren ta. ومن أنت؟ Ko nange. قال: أنا الباهلي. A ti ke ni Bahilin ke. الذي. I sere ke be. جئتك. N ga ra ŋa, الأول. N ga ra ŋa sina danginte ke yerundan ke haqqati, n ke Alla ŋa yere. قال. A ga di do hatan panci faren da tu. Faren ta da. فما غيرك؟ Mani ganda ɲilla kundu. وقد كنت حسن الهيئة. An ɲi yeru ŋa an ide, an i ga ŋalla, ŋali halan cire ɲa ni, an bire boxon cire, an visage, an ɲaxadun cire, an paten cire, mani ganda ɲele ma kundu. قال. A, i gonti. ما أكلت الطعام. A ti ma yigande yiga. منذ فارقتك. Gellinda n ga fateme yeru. إلا بالليل. Ganta wuro. Ndabare. A ken jumuna kota su. Ke ga yeru dinan betike. A ti gelli da na hateme yeru. I ga yesu wuro ɲani. A wure ni kota su yesu kuno. Jenta sikenda siren pala kiniya. Alla ma ken mundanga. فقال رسول الله صلى Alla faren terin kata ga hobe konanda. A i go keda na ko nin kedan ken kada. Faren pakada ko aswada. I ma toncu. Faren ta dangane. أعجبت نفسك. A ta ndandu yangan kata de. Ndandu yangan kata. Alla batte wona xara na tu de. Golle ya dabari Alla gara ngara hobe. A gara hobe waran kamma. An gara gol, an ga du walla golle xore go Alla ma ken mundanga ko anta hari baraje kitta. Anna junubu jinna kitta. Faren ta ndandu yangan kata de. ثم قال. Sage faren ta da. صم شهر الصبر. A ta na muɲun xason cumu. Muɲun xason ne kan ni sun xaso. Alla re ken ɲa farellan kamma. Ken cumu. ويوما من كل شهر. A da na kota bane sumu xaso su di faren ɲogo ke a kinna. Ti an na sun xason cumu na timmandi. Sinen xason 12 kutte. Xaso su an na kota bane sumu na hila ŋa ken ŋa se. قال: زدني. I go keti faren da, a ti ho ka himma. I ke xaso su na kota bane sumu ken na loxina. Ho ka himma. قال. Faren ta da. فإن بي قوة. I go keti faren da ŋani فإن بي قوة. Sembe ŋin kedi, sembe windi, a wure de kurasi ŋin ŋa, kota bane na hilan cumen di mbakka xasondi. Ho ka himma. قال. Faren xa ta da. صم يومين. Bito hilli sumu, a ɲa xaso su, an na bito hilli sumu. Sun xason ken cumu, ken ni farla ɲa. Sun xaso ŋa na dangi, xaso su gara an na bito hilli sumu na hila ŋa ken ŋa se. قال. I gonti faren da. زدني. A ti ho ka himma xa de. قال. A ti. صم ثلاثة أيام. صم ثلاثة أيام. Faren ta da bito sikki sumu ko. Xaso su ga di, an na bito sikki sumu na hila ŋa, ken ŋo sandangani. قال: زدني. A yi gonti ho ka himma. قال. Faren ta da. صم من المحرم. A ti amari xaso su bito sikki faren ma danga da ken. A ga tana ho ka himma xa xaso bito sikkiya. Faren ma ho ka ho ke ŋa de. Faren ti sumu xasannen di. Sinen xaso hanan ga na ɲi xasanne. An na fo sumu ken di. واترك. An na sumen toxono. Xasanne ho gabe sumu ken di. Xa maxa su sumu de. Ho suma di. An na ho wara. Xaso timmanten ta sumini na hilay. صم من الحرم. A faren ɲille tina da hillandi gelli muharamu bane ga mambaga. Hurumin xasu, xasu naxatiyani, sikkon ŋa do me, naxan xaso, bana, xasanne, ku xasu sikki, a do rajaba, ken ŋi duranga dono, ku xa gana kiɲe, sumen kurasinga ŋa, an na ho gabe sumu kudi. واترك. Xa an ne wara de, sumu an na wara de, maxa timmanten cumu de. Faren ta da an na ho sumu, an na ho wara. صم من المحرم. Sumu xasu, hurumin xasu kudi. صم من الحرم. Sumu hurumin xasu kudi. واترك. An na sumen toxono, faren da kona ta tano sikki. Hurumin xasu ho sumi di, an na ho toxono. Ho sumi hurumin xasun di, an na ho toxono. Tano sikki a go gu jaxase din kottay. Maxa tanga hari hurumin xasun xasu sumunu de. Famin bala xuɲa ɲi kenŋa. Yogonu go duwanga sena i na so sumu kundum pe. Na hila xasu timmante ta sumeni. صم. Sumu. من الحرم. Jalli hurumin xasunŋa. واترك. An na sumen toxono. وقال. A ti. بأصابعه. Faren ta dangani na jate ti dorom mukuy. ثلاث. Dorom muku sikki. فمضاها. Ha? فضمها. Aha, a di kahuma me na gusu. ثم أرسلها. Saga di wara, a di dorom muku sikki, a di gusu nan cagi girindi. Naam, bi mana tanu sikki. Faren da kona da tanu sikki. Ho sumu hurumin xasundi, an na ho wara. Ho sumu hurumin xasundi, an na ho wara. A ti an na bito sikki sumu xaso su ga di. Xaso su bito sikki sumu. Alla nan ku batan jikke mbitonŋa. A ɲame. Yalla an ga do sine mu mambara geɲe. Bito bane su, a nan ku bara bito tamme. An ga na bito sikki sumu xasoni. Tanjikke bito Alla nan tugay. A ga na linŋa nda ni karindi nay. A ga na linŋa nda gelle xaso nga sumu bito bane, nga sigi bito bane sumu. An na tuma. Koye ga na linŋa nda nda dangi an na kota bane sumu. An sumi xaso ke la xa hananda a tanjikke na xata. A ho sire sire hillandi be ga do kenŋa, an na bito ku sikki karindi may, Alla gi karindini may. Ken ni fasanguntaxu hillandi. Fasanguntaxu be ga fasa su bito sikki be ga sumuno xasondi. An na xason 14, a do 14, a do 15. Xason Qur'ana kuwa di moxo sira. Qur'ana 14 ɲa i nan xota su. An na kota bane sumu 14 kane, kayini 14 ŋa na kota bane suma halle. Ke ɲa yi 14, 14, 15. Gella ŋa na kati ke. Kuni fasanguntaxu ɲa de. Xa hamurunten ken na ŋa an ga bula na bito sikki sumu xasondi, bito sikkin cumi xaso ke di ta. Na wutu a ga sigi, o da ko kalla. An ga na kati karindini may, fasanguntaxu tana. An ga na kati bita xullu ku sikki sumunu ni karindi may, 14 do 14 do 15, ken xa ni fasanguntaxu tana. Faren da kiya ko naxati gelli ke ŋa mi be baga, hurumin xasu ku naxati, an na ho sumi di, an na kutte ŋara, an na ho sumi di, an na kutte ŋara, tanu sikki a ga kono i go keda. Al-Bahili. رواه أبو داود. Abu Dawuda da keriti Sunan Abi Dawuda noxondi. وشهر الصبر. I ga na tanda shahru sabri, muɲen xaso, kan xaso xani? رمضان. Ken ni sun xaso ɲa. Ke a bane timmanten nan cemene. Wari Alla an da ke farla go kamma. فمن شهد منكم الشهر فليصم. Naam. رقم باب 226. Kamo hilli tampillen do babu tumundi. باب فضل الصوم. Ken ni sumen ɲimme fasanguntaxu. وغيره. Ha? وغيره. A do sumen xeeri. وغيره. وغيره, a da tana. في العشر الأول. Aha. Ramadana sun xason 10 lagarendi. في العشر الأول من ذي الحجة. 10 hanandi في العشر الأول, 10 hanandi من ذي الحجة, gelli banan xasonŋa. Banan xaso, o ku ga ti kebe dangani hiji xaso, o ku na ti banan xaso. Na wutu banan xasonŋa na sigi. Bito 10 hana ku, na wutu alaxa hana. Nan daga wara akabu. An ga ta tammondin ken ni salle ɲa ken cumen para munte ɲa. Na wutu alaxa hana. Nan daga wara akabu, akabu ni Arafa ko. Sumen na wareno. Sere be ga nta hijunde, an na Arafa kota sumu. Aha, sere be ga hijundi, Arafa kota sumen ta gemmanda. Xa na wutu gelli banan laxa hana, ngani lenki ay. Nan daga wara ma banan kabu. Sumen fasanguntaxu, sumen ni fasanguntaxu. Wori ku bito 10, golli siren ta lingi Alla dangani komen ni batu koto di nan koto ku bito 10 ya. Na. رقم الحديث 1257. 1257 hadisi ɲerundi. وعن ابن عباس. Na wutu Abdillahi ibn Abbas. رضي الله عنه. Arna dungata. قال. A ti. قال رسول الله. A ti Alla faren da ko sallallahu alayhi wa sallam. ما من أيام. Koton tano. العمل الصالح فيها. Golli siri ɲanŋen ŋa kun koto noxondi. أحب إلى الله. A gan xaninta katta Alla yi moxo siri. من هذه الأيام. Nan koto ku kotoyi. يعني. Amanan na do. أيام العشر. Biton 10, biton 10. Gelli zili hajj, gelli zili hijja, banan xaso. O ti aya be Suratul Fajr, kamane nga ti والفجر وليال عشر, a dango maxa tafsir, o ti tuwanu nda bito ku 10 ni a koy, bito 10 hana, walla bito 10 lagare. Humbenu ga ti وليال عشر, humbenu ga da ɲa sun xason 10 lagare ŋa. Yogonu nti sunxason 10 lagare Alla no kenji. وليال عشر والشفع والوتر. وليال عشر. Yogonu nti Ramadana 10 lagare ke, Ramadana 10 lagare n pasangun ta gunda ngoma. Yogonu nti yayi ashru Zul Hijjata. Banan 10 hana. Na utara ga hana, nan daga wara a 10 ŋa sallen kota i ti Alla kunati kuwai. Na, ja, kubito 10, banan 10 hana, sinen kamo sikki tallumen ŋurondi. Golli siri ɲangen tali ɲa Alla da kota di nan dangi kubito 10 di. Bana Alla hana nan daga wara a 10 nan daga wara sallen kota. Golli siri ɲangen na linga Alla da kudi de, sume, salle, sira sinde, sumpu sonne, baraje ɲaga kitte hohodi. An na ɲa an birendi kota su, sanne su, haqqati su, kabande gamara i haqqati be. Xa banan ken 10 hana linga Alla da de. Linga Alla da komen gara ken ngari an birengo kiɲayi. An ni batuti golli siri ɲangen ŋa. Ken na linga da nan koto sinen kotan ko tenci. Na, ken bire sumen na gelli golli siri ɲange ɲa kayina Alla batu ɲayi, a ga do benu farlo kamma. Na farla ni sunxaso ɲa, sunxaso nga dangi Alla mbatte ɲani. Awa gellay ke xaso bito 10 hana, an na nahilan cumati. Haraga nay kota bane, ken na linga Alla dangani de. قالوا يا رسول الله. Sahaba nun ti Alla fare. ولا الجهاد في سبيل الله. I ti hari nan daga jihadu nga Alla killendi. قال. Faren ti. ولا الجهاد في سبيل الله. A ti hari jihadu Alla killendi. إلا رجل. Ganta serebe de. خرج بنفسه. A ga bogu ti a yimme bogu nan daga. وماله. A di na burin cu daga jihadu ke. فلم يرجع. A ba sali. A yimme gajama ga kalla ko serebe ga ti jihadu. A yimme giri. Na bure suga maxa. A da sutu na kahu jihadu ke sila handanda gaja ɲokenga na suradi. Fi sabilillah. A yimme daga jihadu ke xayya. A gaja nan kara nan toxadi na ɲa soyinin pure, a di na buren xasu na faxadi. Ken kaman baneya jihadu wari, ke jihadu maɲa banan xasondi. Xa ke baneya gollen nan kiɲene, banan bita 10 hano, na lambatte ɲaŋadi, ke baneya katta kiɲene. Ke ɲa le, golle siren tali ŋa Alla da nan xoto, banan bita 10 hana ŋa lambatte ŋa. فلم يرجع. Na ɲa ma sage ti hohoy. من ذلك بشيء. Gelli ke ŋa hoho, ay me gaja ma ga kalla, gode ma sage a na burenda da su toxo fi sabilillah. رواه البخاري. Sahihul Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, a da ke ki sahihu ke noxondi. رقم الباب 228. Kamo hilli tampille ndo babu segundi. 27. Tampille ndo babu ɲerundi. باب فضل صوم يوم عرفة. Arafa kota sumen pasanguntaxu. وعاشوراء. Ado Asura, Asura ni sinen bita 10. Sinen ngana sigi, o ga tini hobe da xasanne, sinen nxasu hana ɲani ke. A gana sigi, an na yiriga, kabu, a bita 10 nga gemme kota kebe, an na sumu. Ken kota ni Asura, hi xura gabe, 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 gabe ɲaŋadi. Alla da kabu ko gabe ɲaŋadi. Na komo siru gabe nkisadi. Na Annabillahi Musa do Bani Israil ganko, nan ta da fangen dun kututiya, a gemo Asura yi, i da ke ɲa koni. Firawun, a di jama, Alla di toxindi ke kota di. Fi gabe gabe ŋa di, a ga ɲa na ngemu ke kota yi. Ke ɲimme su ga he, Annabillahi Musa da sumu. Faren ŋa alayhi salatu wassalam a da a sumu, a da ɲamarinde ɲa ta sumen ŋa. Yani Asura, a do yawma Arafa, ku bito filli. Na ha xore xore ŋa yi sumen di. Baraji xore xore ŋa di, a fare na kono da. Alla ga na mbire en kiɲanda yi Arafa kota gari na ɲi birene. An ta hijun noxondi. Jangiron tanga kota bane, an da dangi ma waga. An do xoto yi ɲa na sumu. Sine laxa hana, a ga na ɲi birene duna di an ga dengira suyi, a konte a bita 10, a sumu. An da dangi ma waga. Fasanguntaxu be ga di woni terenka. وتاسوعاء. A do kabundi, ke ŋa ni, sine ke bita kabu wari faren ma sumu xa xani, a ɲamarinday. Wara da, a ɲi bita 10 ke a sumunu. Faren ŋa mulla i do ahli kitabi, alhudun do nasarnu, i di maxa me ɲi golle do dina me soxi hohodi. A ga tirindindi, a ti Alla ga na wa, a ga ga ni ɲi birene su, i sage na wutu kabu ɲeyi, i na kabun cumu, i na tammundin ka hay. Fare ɲi meni 10 ke a sumunu, bita tammundi ke, ke ɲa na Asura ɲi, ke ɲa sumunu. Ke ga ti Alyahudiyanu ŋa sumunu de. Wari, Allah subhanahu wa ta'ala ga da Nabillahi Musa, a ga da do Bani Israil ko nkisi. Fanŋen ŋa, i ga da fanŋen kutu. Alyahudiyanu ko ani mene. Alyahudiyanu niye. Musa da sumu. Alyahudiyanu ko ga wa sumunu. Faren ti i na mulla i do kunna mbogu me woro, kuna saga wutu kabun ŋa. Alla ga na sinarinten ko Yesu, i ke sagene sume ke, i na sume ke joppana kabu ɲeyi, i na bita kabun do bita tammun cumu. Comme ça i di na bogu me wure. I na bita kabundin cumu, i na tammundin ka hay. Ken cine maxa fare ɲi birene. Donc, a ɲamaru ŋa kama. I be ga na kati, a wuttu kabu ke yi, an na kabun cumu, a do tammundi. Tuwano nta ho sire sire. An na maxa xenpe tammu ke bani, gellalla gada. Amma an na kabun do tammun cumu, gelli ke ŋa nan piri, an na tammun do banen cumu. Ku do toujours, o do Luhudiyanu nan bugu me wure, fari fare nda ke ɲaxamu. Naam. رقم الحديث 1258. 1256 hadisi segundi. وعن أبي قتادة. Na wutu Abu Qatada. رضي الله عنه. Ar na dungata. قال. A ti. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. I da Alla faren tirindi, sallallahu alayhi wa sallama. عن صوم يوم عرفة. Arafa kota sumen ŋa. قال. A ti. يكفر السنة الماضية. Awa sina danginte ke junubun xafarini. والباقية. A do sina kutte ke. Wayri, Arafa kota ni, hiju xaso, ke ŋa ni banan xaso, a kabu. Banan kabu, 21 bane ha toxo sinen kutte ŋa. Wori sinen xasu lagare ɲeni banan. A kabu an ga na sumu ke ɲa na Arafa kota yi. A ti sine ke xasun 11 do bito kabi ke ɲa haya kota. Junubunu benu ga ɲa Alla wa kun xafarini. Sine ke kutten bi haga toxo 21, xaso ke kutte. Alla wa ga junubun xafarini an da. Arafa kota sume, a fasa mun taxu ɲa hay. Sine ke ho be ga dangi Alla wa xafarini. Arafa kota ga na dangi, sinen kutten ŋo toxo 21. Junubunu be ga ŋo ken xara Alla wi xafarini. رواه مسلم. Muslimu da hilla kundu. رقم الحديث 1259. 1259 do hadisi kabundi. وعن ابن عباس. Na wutu Abdullah ibn Abbas. رضي الله عنه. Alla ga ndunga do fabe ke suma. أن رسول الله. Nanti Alla farisenne sallallahu alayhi wa sallam. صام يوم عاشوراء. A da sinen bita tammun cumu. وأمر بصومه. A ɲamarindi ta sumen ŋa xa de. Ay me da sumu i na ti ke da sunnatu qawliya wa fi'liya. Annabi me da ɲa ke ɲa sunnatu fi'liya. A yille ra soro ɲamari ta ya da ko. A ɲa sunnatun qawliya. Wa ayda, annabi ɲamarinden xani, Alla ɲamari, annabi ga do ɲamara ita, an ŋa da xa ke ɲamarinde heti, farilla yan kamma. A kontene sunna ɲa. An ga na ɲa baraje ŋa nda, an ga na toxono junubu tan. Na, a da i me ra sumu, a da soro ɲamari nanti na sumu. متفق عليه. Bukhari, a do Muslimu i sahihunu kudi, i su an da ke hadise ko. رقم الحديث 1066. و200. 1260 padise. 1200. 1260. وعن أبي قتادة. Na wutu Abu Qatada. رضي الله عنه. Ar na dungata. أن رسول الله. Na wutu Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. سئل عن صوم يوم عاشوراء. I da tirindi sinen bita tammun xa sumen ŋa. قال. A ti. يكفر السنة الماضية. An da wari. Awa sina danginte ke junubun xafarini. Aha. رواه مسلم. Na, Muslim. Muslimu dari de kullu. Wayri Asura, a ken pay sina kurumban bita tammuɲe. Arafa, a do Arafa ntala. Wori Arafa, yawma Arafa, ken na sinen xasu lagare n kabuɲa. Aha, sinen xasu lagare, a bita kabuɲa ni yawma Arafa. An ga da ken sumu. 21 sine na ɲame. Sina hillandi na joppe, bito kabi. Bito ku kabi be ga dangi, an ti ni 30 bito timmante ɲani na. An ga na yawma Arafa sumu, na li yawma Asura a sumu, xason 30 bito ɲa timmante ni na. Na, wara an ga na yawma Arafa sumu, sinen kutten paxa toxo 21. Sinen xaso hanan na sigi, an na ken xa konte bito kabi. Bito tammundi ke, ke ɲa na Asura, an na xa sumu. Donc, sine ke kutte be, sine ke be haxa dangi, a ga ɲame. Junubu kuttu be ga ɲaŋa ken di, an ga na Asura a sumu, kamane kallamunte na su xafaranda, ken cine raxen na texe, an junubunun xafari. Yalla ga na an ga na du tanga junubu xoro ŋa. Alla na su xafaranda ŋa ni, ken cine ke ɲame. Ke sina kurumba xa be an paxa da joppa Asura ga gema bita tammun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala na wutu, bito ku kabi be ga dangi kamane ŋi junubun xafarananda. Koto be ga ri ni jokkay, kamane ŋa nde mana ken xay. رقم الحديث 1261. 1261 hadisi baane. وعن ابن عباس. Ke xa wutunu Abdullah ibn Abbas. رضي الله عنه. Ar na dunga i filli da. قال. A ti. قال رسول الله. A ti farisen nen jaabi. لئن بقيت. N ga na toxo birene su. إلى قابل. Katta sinarinten ŋa. لأصومن التاسع. Min ga da bita kabundin cumuwa. Na kahu be ta tammunde. Wara ni tammu ɲa sumun. Kudo a do ahli kitabe nu na me soxi mbogu me wure. A talla gani mbirandi nin kiɲa sinarin te ŋa waga. Nca gana wutu bita kabu ɲa, na bita kabu ncumu na tammun ka fay. رواه مسلم. Muslimu da ke kundo way. رقم الباب 228. 228 do babu segundi. باب استحباب صوم ستة أيام. Keni i ga da bito tummi sumen xanu sunkaso ŋa na kara. من الشوال. Mina sawali, o hay xaso kebe de mine xaso, ke yani Shawwal. Aha, mine xaso ndi na soyinko na ti na sunkaso ntunciti bito tummi. Na bito tummi sumu mine xaso ke di na wutu sallen kota hana. Ken bane a sumen nan barami. Mine xaso ke sallen kota hana, sunkaso nga kara. Salle ke kota hana, ken cumen baramunte ɲani. I da xanu xadi, bita hillandi, a bita hillandi nda bita sikkandi, i da xanu an na ɲige honne kudo an na sembe. Xa gelle hara bita hillandi an ga na sumu honte. I da xanu xoni, an na hari sunkaso ke ga dangi, an na hari honne i ga, na hari bita hillandi ke kahu sallen kota hana ŋa, an na bita sikkandin ka hay, an na sembe ŋutu honne. Xa kota hana ke bane a sumen paramunten. Salle ke kota hana, ken cumen paramunten. Ken ni yawma akli wa shurbi wa zikrillah. Kana wutu ay be gala hi sittu sawalin joppana. Gelli salle bita hillandi a sembe nga ngalla wa joppana hontay. Ho hasangun te ɲani ta, an na honne i ga. Nan daga wara ma xaso ngan kara. A ga dali nganda kota bane sumu, an na tuma. An na ri bita ko bane sumu, an na tuma. An na ri bita bane sumu, an ɲi tanni, o do mine xaso ke go kalla, an na bito tummi kitani. Naam. An ga na kati karindi me, al afdal. An ga na karindi me a suwan bane. Tummun kite mini xason noxondi. Alla nan tuga sine mumanga. Wara na sun xaso ke tuganda bito 10 ya. A na sun xaso ke tuganda xasun 10 ya. Bito ku tummi, a ni tuganda xasu yilli be ga toxi tando me kota, kota su tugene 10 ya. Donc, a baga ngara sine mumancu. رقم الحديث 1262. 1262 hadisi hillandi. وعن أبي أيوب. Ken ŋutu Abu Ayyub al-Ansari. رضي الله عنه. Arna dugana. أن رسول الله Nanti Alla xey fare ke. قال. Ti faren jaabi sallallahu alaihi wasallam. رمضان. Sere be nda sun xason cumu. ثم أتبعه ستا. Sagada bito tummi batundai. من شوال. Gelli mini xason di ani de amma wari. A ɲa mini xason noxondi. Mini xason dangi halle a ɲame. Sere be hari sun xaso tambo ganga. An ga tu nan talla wan tambunu kudo sittu sawali an cume an ga mullani bito ku tummi sumu. Tambon xawanga gella an ga tu Alla wi su sumu no mini xaso kedi. An ni su sumani. An ga tu nan ta tambunu ku Alla ntiro bito ku tummi su sumunu. Bito ku tummi a sumu. Mini xaso milla ka kalla. O do waga sun xason naxa, ken ni tambon tugi haqatiɲa. O do mini xaso ke ga karata sittu sawali ken biri. Hari tambo ngi be. Alla wa kun Alla hanan an bito ku tummi sumu. I sume nga ma. An ga mundani sumu. I Alla ganti do tambo ke su sumunu sawali noxondi, mini xaso kedi. Tambunu ku wara. An nan bito ku tummi sumu. Après, an na ri an tambunun cumu. Xa ho hasanŋunten ni, tambunu nga ŋa i ga ma gabo. I tambunu ko tuga hana. An na ri an biton tummi sumu. Alla gi su dabarini mini xaso ke noxondi. Ken ke ɲana ho hasanŋunte. Ki gabe ngani. Alla nti do sittu sawali su kitana mini xaso ke ni. Sittu sawali ke sumu. Wara ken xerexere ti mini xaso ke bane. Tambunu ku kon xa haqqati nga ka. A ti be gana sun xason cuma an da bito tummi tukkay. كان كصيام الدهر. A ɲana ko bada sume ɲa tan ken na ko an gara sine mu ma ɲa sumu. رواه مسلم. Sahihu Muslimu da keriti i sahihu ke noxondi. رقم الباب 229. 220 babu kabundi. باب استحباب صوم الاثنين. I da tenenŋen cumen xanuye ɲa koy ke babu di. والخميس. A do alxamisa. Na tenenŋe su sumu. A do na alxamisa sumu lesili ŋayi ba yobo lesili ŋayi. A xanunte ɲimme xani an farina fasangun ta xo mugu. رقم الحديث 1263. 1260 hadisi sikkandi. عن أبي قتادة. Ken xawtuno Abi Qatada. رضي الله عنه. Arna dungata. أن رسول الله صلى الله Nanti Alla xey fare ke sallallahu alaihi wasallam. سئل. I da tirindi. عن صوم يوم الاثنين. Tenenŋen kota sumenŋa. والخميس. A do alxamisan kota sume. قال. A ti. ذلك يوم. Ken ni kota yi. ولدت فيه. Tenenŋe ke ken ni kota yi ga teri kota be. ويوم. A do kota be. بعثت. Bu'istu, nga xeyani farannaxu. Ari annabiya tenenŋe ɲa. Annabi teri tenenŋe ɲa. Na. Qur'ana yanqa kamma, Iqra tenenŋe ɲa. A fati tenenŋe ɲa. Naam. وأنزل علي فيه. Qur'ana yanqi ŋa yeti. رواه مسلم. Sahih Muslim da ko kundoy. رقم الحديث 1264. Wa hadise numéro ni 1264 do hadisi naxatandi. وعن أبي هريرة. I da ken xawtu Abi Hurayra. رضي الله عنه. Alla ga dunŋa da. أن رسول الله صلى الله. Nanti Alla fare sallallahu alaihi wasallam. قال. A ti. تعرض الأعمال. I wa daga na gollum balli na ndagi koyi Alla. يوم الاثنين. Tenenŋen kota. والخميس. A do alxamisan kota. فأحب أن يعرض عملي. I ke annabi na mulla i nan dagi gollun koyi Alla yi. وأنا صائم. Na ɲi sumunten ni. رواه الترمذي. Tirmidhi da ko kundo ti kuwani tonŋuno bidiya ganko ngo hobe kamma i wa garana. Mawludu gumu ngo ho kamma sugare. Mawludu ni bidiya ɲayi, bidiya bure. Bidiya kabante. Bidiya haramunte, bidiya ho siren tano. Sere be ga na tanga bidiya mbo siren ŋa na sanga tanga. Ay menti dinan to wanken kasan kindi. Bidiya ncu haramunte ɲani. Dina ke di bidiya, a su haramunte ɲani. Ha? Bidiya dagante. Ken ɲa nta di mene. Bidiya nta no dagante gadi. Ken nta di yo. Sere me na ken dagandini, ken ɲa halle dina ke di. Bidiya do mubahu. Ken nta di. Bidiya ncu haramunte ɲani. Sere su ga tanda bidiya ho dagante ŋa no. Ay menta dina ke to hanken kasan kindi. Na, antano. Bidiya mubahu, bidiya salih, bidiya hasana, ken tano de. Bidiya ncu haramunte ɲani. Wori sere be ga na ken ko ampa annabi ya kutana nanti annabi ma tonŋo ko. Annabi kutana nani maniya. Arenti kullu bid'a dalal. Bidiya ncu ni sankuntaxu ɲa. Bon, bidiya gumu nga telle huminu bako, wala da kan dina ɲa famundo, ya kan dina famundo yi. Sere, an ga da bidiya mugu i na do dina ɲa. Bidiya, ken ni dina ɲa, Alla batte. Bidiya gumu telle, tapinun xa misidun, batimanun xa ga tege, misidun xa bandilonu, subhanallah. Kini dina mbire moxo ɲa, duna mbire moxo. Bidiya nta ken di. Cirin doro ke ɲaɲa di. Ken baga dana sumi salaji londi. Bidiya ɲani ba. Kini bidiya mbire ko ɲa. Sombi ɲaɲi sorene. I raxatenga. Sagi makorni corno, tiyen coro, i gande be gallinganda. Kite ɲanta kenya. Sokin kompo nguru jaxara bati banunta. I kunte le kuwa ko. Subhanallah. Subhanallah. Baraji do junubu ta kudi. Ku hedi dina golle. I na do Alla mbate kamane nga ti, "اليوم أكملت لكم دينكم." A ti da dina ɲa timmandi, ma a ti da duna mbire ɲa timmandi. I ku telle duna mbire moxo ɲa ko. Alla ma ti da duna mbire moxo timmandi de, ken ni wono duna ga gilli. Changement ɲa ɲaana. Kaw, duna sekili su ga na ri, Alla ga da wo, ka ku ngari jaxa hobe, ka duna mbire ɲaana. Mais dinan ken toxi moxo ɲa. Dinan timmanten kini fare nga, i be ga da ho hora di gare. A haramu kini. Bidiyan cu haramunte. Awalan, mawludun haramunte ɲani. Ko bidiyan kutten cu haramunte ŋa ni moxon di. Ke mawludu be ga dabarini. Hari mawludun kota an ga da hari raxata siren coro an kanda an da mawludun dabari. Na, an da dabari koy. An ga da hari raxata ɲaxama siren coro an kanda an da dabari. Awalan, gelli be ga na ti ke na mawludu ɲa dabarini. Wari telle ke hadise be xa ga girai, bidiya gumu ŋa daga na ko mene, ti ga da faren tirindi a ti, i ke yimme sare a kota di. Aha, faren da mani kota koyre. A ti tenenge ɲa. An ke bidiya gume gellanga malini ke hadise, tenenge susumu. Gellanga mawludu dabari, gellanga ti faren teri kota ɲani, a xa ku annabi linga xana. Faren ɲimme da dabari, faren ɲa sumunu wa de. Tenenge ɲani de, xason duran pe de. Tenenge. Faren nan ta teri tenenge ɲa soxe nta ke di. A ga sare xaso ke be di, xaso ke tuyinten ni. Xa xaso ke kannini dalile nta yi. I kun pay 12 i siri ke ɲa kamma. Soxe ɲa de fare, a teri xaso ke 10 ɲa ba. A kamu ɲa ni ba. A ɲeru ɲa ni ba. A 11 ɲa ni ba. A 12 ɲa ni, 13, yogo daga ɲa ma 19. Ikhtilaf, dalile nta yi. Amul fil, doxonta di fare, nteri ke sine, turunga ti war, ture lunko na buri hatal atramu gati, i warni Makka kara sinati. A ɲa o gatini xaso be da annabi ɲaqqe, a ɲa ke yati. Xa a mani meni, dalile sintay. Tenengen ke ɲana ga teri. A ɲa me. Wa i da gellongo dalile ŋutu a nan ti faren ti, i wa su, tenenge ncume, i ke yimme kota ni ga tera di. Faren ɲa sumunu wa de. Faren ɲa sumunu, an na tenenŋe su wa sumunu. Wa i da qaida be ga tenenŋe do alxamisan cumen ŋa, faren ti gollu ɲa daga na koyi Alla. Tenenŋe su do gollu ŋa daga na. O fay tenenŋe ro ɲa lenki. Naam. Xumbane, na wutu alxamisa dangin dege. Juma, sibiti, alhadi, bito sikki. Tenenŋe fajiri ŋa na salli, i do kun gollu ŋa daga. Tenenŋe, talata, araba, alxamisa n xa ga na kiɲe, i do ku bito sikki xa gollu ŋa daga. Donc, i na mulla, tenenŋe su i ga na i daga ni, na wutu juman do sibitin do alhadi, nda i kun gollun ko i na lay tenenŋen kota, i na mulla ni sumunde ɲa yi. Faren da ke ya ko. Tenenŋe, talata, araba, alxamisa, i nda i telle kun gollun ko i Alla yi, i na mulla ni sumunde ɲa yi. تعرض الأعمال. Daga na gollun présenter Alla yi, bito sikki su naxatandi, i na daga kun ŋarandi kontu xoore ŋa. Ndegi koy kamanen ŋa. An kome, malakenu be nu ga danga kiraman katibin, an kome n koye ngollu ɲa hay. Na wutu ke kota hulane, nda lawa ke kota hulane. Annabi ɲimen ti i na mulla ni sumunte ɲa yi. Laxasara, a do fajiri, malakiyanu be nu ga me soxinoni. Na, humbe nu ga wini lo yiri laxasara ke. O ga na fajiri n calli daga, humbe nu ga kiranga yiri fajiri, o ga na laxasara n calli daga. Kunan xawa, an na ku salli haqatinu tartibi, i ndari bane golle ŋa joppe na salli haqate ŋa na saha. I ga na i daga na i golle daga renya, i dan toxo sallini ya. O ra ya ga sallini, o daga ga sallini. Toujours i nda i ta lalli sin xarandi, a na ɲan sumunte. Faren da kodo ke. Tenenŋe do alxamisan cume, gollu ŋa na i koyini Alla ni sumunte ɲi. I ga ra tirindi tenenŋe ke sume ŋa ti sare tenenŋe ɲa yi. Alla da Qur'ana yanqandi kamma tenenŋe ɲa yi. I xeyi faran na xo ŋa tenenŋe ɲa yi. I ga tirindi ke a birene ya. Eywa, annabi ille fatini tenenŋe ɲa yi. Tayi. Kubenu ga bidiyan gumo wona ti xawa garana. Xanta annabi mulla. Kubenu ga tini wa ɲana ti wa annabi mulla. I nta fare mulla. I nta fare mulla. Sere be ga fare mulla, an ta digamun coxini, an ta gollun coxini, an ta digamun girdini. I kungo ko Alla kutu be nu ɲana mawludu ndoxondi, na buru muranu ɲani. Yalla mbatano he koy. Naam. وقال حديث حسن. A ti hadisi yani a sirendi. ورواه مسلم. Sahih Muslim ra ke hadisi ni ti. بغير ذكر الصوم. A ken ma sume ke fiko. رقم الحديث 1265. 1265 hadisi karagandi. وعن عائشة. Na wuto o ma Aisha. رضي الله عنها. Ar na dungata. قالت. A ti. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla faren ɲa sallallahu alaihi wasallam. يتحرى صوم الاثنين. A ga tenenŋen sumen xerexerene. والخميس. A do alxamisa. A na taxa ne maxa tenenŋe a na sumu, alxamisa a na sumu. Faren ka gumen terin kata Aisha. Naam, a ɲa tewunuwa, a na tenenŋen cumu, a na alxamisan cumu. Wari digamun ŋo ɲaxamina maxa. Faren ma ti wa tenenŋen cumunu i ga sarani de. I da tirinde tenenŋen cumen xa na kan moxo fare. A ti i ga yimme sare tenenŋen ɲa. Wure ni ku, a sontay, i sare tenenŋen ɲa. I ga yi tenenŋen ɲa, Qur'ana yanqiya tenenŋen ɲa. Xa yimme ɲi tenenŋen do alxamisan cumunuwa. Wori gollun telle ko Yalla i ke ɲa, i na mulla ni sumunte ɲa. Digamu hille ani nta bana. I ga ra tirindi tenenŋen cumen ŋa, a ti i sare kota ɲani. Qur'ana yanqiya di, i da faran na xun kita ya di. A wure na da dangi. A sume, i da sume ɲa, i da sume ɲa tirindi de, i ma mawuludu tirindi de. Na me ɲi na lege na dimmu magandi na gumbunun kari, nan core, ken para munte ɲa. Na ɲa ɲaxanŋa, mawuludu ni alhudenun do wal nasaranu, nasaranu ɲa, nasarandina ɲa honi mawuludun ŋa. Wa nasaru na ti nivrese. Hari ken xa inta sere xalle dabarini de. An ɲimme. Nasarandina ɲa ladani. An ɲimme ga na sare kota be. An ga na xoro, an ga da dutu. An ma da an paba i ga da an sare kota an ko nan daga gemo xaso be. Xason kota be ya haqqe be ay rige be. Ken ga na kiɲe. Nasaranu maxa. Dinan golle hede. Dunan kiɲeni. An ke ɲimme, ale silinni kun maxa, xo ga tini an joto, an groupe lemmo, an do sere benu go groupe lemmo, i tara lemmo, an men jamu, an ni xiri, an ni ɲaxalindi. Gato ga maxa, manto ga maxa, an na kiniya, warage ga maxa, an na jogi, an na xana warage mini, xana kafe mini, xo ga maxa nan dangi kenŋa, an na bita so dabari, na soro ho sire dabari, an tara lemmo xana dabari. A ɲame, i na ɲaxalindi. Dinan golle hede, Dunan golle ɲa ni ke, nasaranu ɲa ladani. Hari kun xa nti dinandi de, i bire, i dunan bire moxo. Xa hari kun xa be go dabarini, i kun ni an ɲimme, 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 an ta ma xalle dabarini de. An ta baba xalle dabarini de. An ta sere hure xalle dabarini koy, surtout annabi ɲimme. Sankuntaxu ɲalli na ke, ku ga joppe dattuno be yi, garanto be nu ga di dabari, dunan ga daga nan tara la to ani tunka ɲugu, ɲugunu gari na a do silamaxun ko me na ɲa bane, ku do na silaminun di nan cankundi maxa. Sankuntaxu xa do wutu diye, bidiya gumu ku hay xaru ti ke ɲa yi. Dunan murano ɲa ni Allah mbatte he koy, sere su tanga di a wara. Allah mbatte he junubu ɲa na di koy, bidiya mparamunte ɲa ni junubu ɲa ni. Ku heti dina kolle. Sunanu Tirmidhi da ko kunu na. Bidiya ni ho joppante ɲa. Bidiya, an ga na ti luga ŋa bada'a, ken ni an ga da ho be joppa sere ga manca may, an ga tu kalimanu hille yani. Bidiya a do hadas. Naam. Annabi alayhi salatu wassalam, a ga ti, "Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, fa huwa radd." Sere su do ho kurumba ga na ri ke dina di, an, ay di dina ke woyi. Allah xalle he, faren xalle he. An ga da ɲa tanda labatu, Allah na sagana ŋa, kamanen tay. Keni ho kurumba ho, ho an ga ri dinan. Ho kurumba ni kanni, faren pati halle dina ɲame. Faren pati halle sere do ho ho ga ri tanke ndalla batu tay. Lesilin tay na ngiri Qur'ana. Lesilin tay na ngiri faren gollen da sefonga. Kiya to konni, an da ho kurumba ron ho sakatante. Honta sakatine na loke dina da timmante laga texente ɲa. An ga da gutalin laxen texe. Bido an da a faga na raxen texe, na kaban ntexay, na sere. An ga da jisu juruma, yamma ta an da ra roxo ŋendi de. Ken kulle ŋo ɲimere nan dan mara. Dinan ni ke, dinan timmante ɲene. Al yawma akmaltu lakum dinakum. A ɲame. Bid'a, an ga da ho be joppa. A ma ɲi dina ke di, an da joppa. Ho joppante, a do ho kurumba. Kalimanu ko fillini ken. Amma Imam Maliki mu ga ti, "Man ibtada'a bid'atan fara'aha hasana, qad za'ama anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam khana risala." Bid'a gumen pankan na ko seji majahi Malikan ko mati ko maji habi. Maliki ti sere su ga na hi kurumba joppa ke dina di. An ɲi me illa ŋarini xadi ta sirendi. An paxa da kuwa nanti faren jambante. Nanti faren da yimma tonu jamba ma faran na xun kiɲane. Wari faren ma ko, a ma ɲa, a ma koyi soronŋa. Xa ku ɲalli sasa nanti ken ciren ni faren ma ko a ma ɲa de, xa sire ɲani, o na Allah mulla. Allah kute ɲani, xa da faren ɲa jambante. Allah ga da jaxase di be katay nanti an ga ma su kiɲandi su fama ballagta risala. Xa kun paxa da kuwa nanta ma faran na xun cu kiɲandi. Wure be ga diga mu koy bidiya gumun bidiya wure, wure be ga ye. Comme o kunta dina xarana. Woron tawhidi mulla, aqidan kitabu wonti xarana. Dina ke gani aqida ɲa. An ga na ɲa ŋa na ro kunda, an ŋurunu ku ya koy. Ku bidiya no do, ku killu be no go kuma. An ŋuruni ya fasati. Parce que kafira kunu ɲa. Wure be giya, a do aqida be gi maxa, a do i ga giriti, soro be no gadi mullilliti ni rondi, silame no maxa dina ndi kudo dina nan bono. Tuye ga dadi. An ga na xara, an xara ŋo kiɲa ko ŋa ŋurunu ya fasati. An ga na ɲange ŋari do kille be, an ŋo ken kille walla few. Haranga lono jiɲari nan kare nan daga do waxa bane. I xa to ambala ho, ani kaman jogini a. Allah ga da fami sire ginoy. رواه الترمذي. Sunanu Tirmidhi a da riti kundu. وقال حديث حسن. A ti hadithun hasan. رقم باب 230. 230 babu. باب استحباب صوم ثلاثة أيام. Keni da bito sikki sumen xanu. من كل شهر. Gelli xaso su di wari annabi ɲimme, sahabanu hilli wano, annabi da kiya koni da. I su ga ɲi sumen gabondini moxo siri bane ke hadisen dango maxa. Ken ga ni Al-Bahili. A do Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, a xa ga ɲi a ga ngasi sube ga moxo siri. Faren ga da hobe kona da ɲi wuro mumanna hilana, a na tira sumunu. Faren da a baga maxa, a da bito ku sikki a kina i. Bito sikki xaso su, ken ŋa se. Gelli ken kurasi, kurasi nga ŋa harisa. Na, a da kona da ŋa ni hurumin xasu mano. Ho sumu kundi. Ho sumi di hari xa maxa su sumu. Gelli kurasi nga ŋa harisa. Tene ŋe do la xamisa nda su ma bito hilli koy su di. A ken ŋo sere. An go dangi kudi ta ɲa Allah kutana. Faren ŋa ma kille kini hohoy. A ma ɲa a ma ko dayira ga da soro ŋari ya a di kabay. An ga da ken ɲa bane an pa Allah kutana nta ina Allah batu. A bito sikki sume, xaso su di fatangun ta ko be ga yi, wonda ga day. والأفضل. Ho hasangunte. صومها. Na sumu. في الأيام البيض. Koto kullundi. وهي Ken ɲa n pasa su, ken ni 11. 13. و14. A do 14. و15. A do 15. Ke ɲa n pasa su, an ga na bito sikki sumunu. Gellalla ga da. Ho be ga n pasu bito sikki, n cume ke moxonun cikki. Moxonu ku sikki su sireni. Xa yi moxonu sikki xa ho be ga n pasi su yi. Na gemundi xason 11. A da 14. A da 15. Naam. وقيل. Ha? وقيل. I ti. 12. 12. و13. A do 13. و14. A do 14. Yogono ti kota kullu kuniya. Na wutu xason 12. A da 13. A da 14. والصحيح. Xa ho sahante. المشهور. A ga ni ko, a ho bangante. هو الأول. Ken ni digan pana ke, wori o su da tu, a su wa tu xason 14, a xurana ke ɲa i nan xota su. Xason, xurana xason 14 ɲa i nan xota su, so ke nta ke di. Donc, a kane ti kota bane. A falle ti kota bane. Amma ra ga na trompe, xason 15 na ti ko, xaso ke xurana kira 14 ɲa ni ba i na ti a 14 ni daro. Maxa son 11, a na xura ga clair, a na ti xaso ke 14 ɲa ni, ya xura le kila, i na ti kumbane yani. Parce que différence muccini a ŋara na do kunna. Naam, ken ho sahante. A kane ti kota bane, a falle ti kota bane. رقم الحديث 1266. 1260 hadisi tumundi. وعن أبي هريرة. Ke xa wutu Abu Hurayra yi. رضي الله عنه. Arna dunga. قال. A ti. أوصاني خليلي. Men jange ke wasinda ga do farisen nga. صلى الله. صلى الله عليه وسلم. بثلاث صيام. Ha? بثلاث صيام. Ti sumu moxonu sikkiya, farendi konida. ثلاثة أيام. Ho hana ninna bito sikki sumu. من كل شهر. Gelle xaso su di a ti farenda ke konida nanti xaso su i na bito sikki sumu, ken ni bane. Aha. وركعتا الصبح. A do. ضحى، وركعتا الضحى. Kullu hangara kanun pilli farenga wasida ti hinu sikki be. A ti xaso su i nan katu bito sikki sumunu fillandi. Kota su wulluha ga loxo loxo i na rakanu hilli salli wulluha nga a holo kenne kenya. وأن أوتر قبل أن أنام. Sikkandi i na witiri salli yidu i ga sakka. Farengo sada kuyi. Soxo ga nangana soxo n salli. Nahila be ga maxa salli, anna maxa soxo nga ma witiri salli. A ti farengo sida ti ku sikkiya de. Na. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Ida Abu Huraira, aya hisa heno da. A ti faren ŋo sida bi salasati ashiya'i hinu sikki. Ho hana, faren ŋo sida i na bito sikki sumu xaso su di, keni bane. Faren ŋo sida hillandi ti wullu hancalle ŋa. Wullu hancalle, silamen ni duru xatayi. A xeerin gabe, a barajen da fasangun taxun gabe. A ga loxo loxo arkannu filli. A ti faren ŋo sida taxay. Hi sikkandi, faren ŋo sida i maxa saxu i ga ma witiri salli. Na tu witiri ne sunna xote ɲa. An ga na saxu hon salli. Alla ga nahila be sallini. Maxa saxu ke, ke sa su an da salli battendi. Xa saqqen ken go la hangangu mulana nahila be salli. Faren ti na salli, na witiri salli. Woyri, wuron lagare ɲa ni fasangun taxu. Xa riski ŋa da yi de. Ho hana hana an ga wuron lagare ŋa laba. Wara an ga na i saqqa, saqqa ke duwawun payita. Amma ta bismillah, Allahumma bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu. In amsakta nafsi فاغفر لها. وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به الصالحين من عبادك. Wara an bay saka mo gelli ba. Gelli an ŋona nahila calli, nan witirin calli, an ŋana soxu. Eywa, mungu kentati. Mungo yen tan kitana nan tamma witirin calli. Jangiro nan golo baro wuronŋa, hijunte nari, balaw nari, kalle ɲimme nari. Wori yonki o nta haqqatintu. Ko axi be, axi kebe ga fati len ko suna duwa dangani. O axi ado kapalle ma, ke ŋani Cheikh Mahamadou Binta Dramé marenŋa. May sigume ɲani, mudiri ɲani. O tu buru, alhamdulillah. Surtout a karamoxo ke ɲaxalinten ni. Silamin karamoxo nan xawa no ɲaxali lo gana moxo sire mugay. A fati salli jin noxo ɲadi. Ho ma ɲa yigoy. Illa kare a di tartibun su dabariya. I ga da hinko moxo. A di moxon su dabariya illa kare na moxo sironde ɲa talibon xaranŋunden xanne maxa. A wullu han calli bire ɲan kiɲeta i na salli jin ŋutu i na wullu han calli. Salli ji yaga kiɲe imme masa hinde ŋa yonkin da wutu a ɲame. Salli ji maxa timme. Ken timme ila xara. Arna a ɲa da o da dangana arjanna kuraye ŋa. Allah ganda xafare ɲanga da nan pinna i no da taqi arjanna yi. A ga do sama saqi dallante be Allah ganda ne wonda daga no daga kayni kebe di. Ya Rabbi Allah, wallahu subhanahu wa ta'ala ganda ne wondo do islamin tukko humanten dangani. Na ɲa kota sirenŋa no ga siren no kota ndu. Kallen da wutu wullu han salli ji ɲati. Wullu han salli ji. Yay wullu han salli ne ke to anda duguta ke ŋa na duru sunu joppa. Na salli jin commencé, salli jin matin na kiɲe in kolla masa inde ŋa wa ɲame, wi ɲame no. Ida ke sabu da sere maxa lambaten dugundi. A lambate hisiri ɲanŋe barajin kitaye maxa dugundi. Abu Hurayra wosi ke hati fare ŋosi da ti, i bito sikki su xasondi i na sumu. Wulluha, a ga loxo loxo i na rakanu hilli salli. I maxa sawa abada, nan xenxe i ga ma witiri salli. A ti annabi wosi da ti ku sikki ya. متفق عليه. Ke hadise Bukhari, a do Muslimu i da ri ti i sahihu no kudi. رقم الحديث 1267. 1267 hadisi ɲerundi. وعن أبي الدرداء. I da ken ŋutu Abi Darda ya toxo ɲene Uwaymiru. رضي الله عنه. Arna duŋa da. قال. A ti. أوصاني حبيبي. Xana men janŋe, ken ŋa ni fare. صلى الله عليه وسلم. A wasinda ŋa ni sallallahu alaihi wasallam. ثلاث. Ti hinu sikki a xatirin kata. لن أدعهن. Ti faren ti maxa kun hinu sikki toxono de, i maxa i manka. ما Nin toxo birene. بصيام ثلاثة أيام. Ti bi faren di xa ɲamari bito sikki sume i maxa toxono xasondini toxo birene. من كل شهر. Gelle xaso suyi. Bane. وصلاة الضحى. A do wullu hancalle, faren di ɲamari i na wullu hancalle, i maxa wullu hancallen toxono ni toxo birene. Illo. وبألا أنام. Allahu akbar. A di ɲamari na maxa xenxe pew. حتى أوتر. Min ga na witiri salli. Nda wari sahabanun pilli digame i da meyi. Abu Huraira, a da ko kunduwa. Uwaymir, a toxo ɲi na Uwaymir i na tara Abu Dardai. A xa ga da masali xaran lemonda. A da ko ke moxo bane de sahabanun ta gare ti o. Gira hobe mugo fare ŋa i na kono kundu ɲa, i nta kappa, i nta bakka, i nta, kame sahaba ga na laxami, i diga mo kurdi ɲokko digan koni moxo bane. A xa ti fare ŋo sida ti ke. Kembere ku hini sikki islami suni do xotiya. An ga ma katta xaso su biton cikkiya. Wulluha, du do xota haranda ɲa rakanu hilli. Jalla an ga ma ken cikindi. Witiri ken na maxa kanu sere maxa. Witiri ke, ken na maxa kanu islami su maxa. A salli xa, o danga xenxene. O danga xenxene, nahilanu be an gi nahileni a salli. An ga na a wara nan caxu nan giri nan ŋuru nahile na salli, a dagantenni. Xa nta xa sagene witiriya. Naam. رواه مسلم. Muslimu da hilla. رقم الحديث 1268. 1267 hadisi segundi. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص. Abdullah ibn Amr ibn al-As yayi. رضي الله عنه. Arna dunga da ngan i ade faben cuma. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ti Allah farisen nen jabi. صوم ثلاثة أيام. Sallallahu alaihi wasallam, a tanda bito sikki sume ŋari de. من كل شهر. Bakka xaso sudi. صوم الدهر. Kenni bada sume ɲata, wori Allah na kota bane, a na tukana ŋa bito tamme yi, an ken pay, an ga xo, an ga xaso su timmante ɲa sumunu, Allah na barajen kinanga. متفق عليه. Bukhari do Muslim su anda ke ko i sahihunu kudi, kitabunu kubenu ga ncahanta, dina ke no gondi, Qur'ana dangi halle, kitabi su ga sehene ke dina kamma, silama gondi nan kamma, Bukhari do Muslim an ken den tay. Xa bidiya gumu maxa inta Bukhari digame, yori kunta hadise. Hadise, ke itili ti masala ɲani. Kono ko a sankunten na dinan ken ken ŋa. Kitabe su ga sehene ke silama ko dinan kamma. Qur'ana dangi halle. Bukhari do Muslim an to ngunda su. An ga da hoji kitabe tana be dadi kun kallen ga da me soki goda ko mo be ken musu. Bane ke du ho sahante. Ku wa ni dina ke kitabi sahanto. I su an da ke digame ko kundu i nta me sedo. I da mugu i xaranmoxonu ŋa kundu, na mugu nan daga taxu sahabanu ŋa, nan daga taxu faren ŋa. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. أرقام الحديث 1269. 1269 hadisi kabundi. وعن معاذة العدوي. Aha, na wutu Mu'adhata al-Adawi. أنها سألت عائشة. A ti da Aisha tirindi. رضي الله عنها. A ra na dunŋe Aisha maxa. أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xo faren ɲi ba? يصوم من كل شهر. A ga sumunu xaso su. ثلاثة أيام. Bito sikki ya. قالت نعم. A ti yo, a ɲa dabarini. فقلت. N ti. من أي شهر؟ Xaso ke dan kan kara. كان يصوم. A ga ɲa sumunu, a jonŋandu a na xane, a ni a da minna sumunu. قالت. Aisha ti. لم يكن. A ma ɲi de. يبالي من أي شهر. A haju ga di xaso ke dan noxu su. يصوم. A ga sumunu an da wari. A ɲa sumunu xaso ncu a ga na linŋa da tanu xaso la xana. Tanu a na xane. Tanu ma ɲamera. Xaso ke noxu ncu a ɲi bito ku sikki sumuna. رواه مسلم. Muslimu da hilla kundu. Wari muhimman ni a ta biton cikkinan kite xaso ke noxon di. Law na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يعلمنا ما ينفعنا، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. والسلام عليكم ورحمة الله. Almami ndo jama wa saxolan kondo mareganu, xaralemo ɲogolo moxo wa yampani maxa xumbane, inshallah. A ga na duyi dangani. Xaralemo soro ɲeri wo maxa yere, i su ni giden kamma. Alhamdulillah, yogonu da sino 10 ɲa yere, yogonu sino 11. Yogonu konto ken du honne, alhamdulillah. I su ni xaralle nsiru, i di sigiranun dabari, an ga da xaralle mamu debe, a ga ri xara debe be di debe ncu a xaralle mani. Wa duwawu murna xay xana duyi dangani. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للأنام، رياض الصالحين للإمام النووي يحيى بن الشرف رحمه الله. صفحة 229. 229, ken ni 229 kabundi Riyadus Salihina ken nusuxay, tabuwanu ŋa bakame wure. Aha. رقم الحديث 1252. Hadise numéro ni 1252. 52. A do 50 do hadise hillandi.